Tana tiilikor ina niornamalinnia eqqaanit. Arnaaqamataqarpunga qaqortuminngaanerpunga 37nik ukioqarlunga taava imminutoqattarnermik pinaversaartittinermi immikkut ilisimasaqarpunga mittigu. No taana ja 5 minutter qaangip aputsuugu. Tigus bye. Taava Buanga ilismatsarnini massakkat misissorniarpakka inuit imminutoqammissamin aqqarsaataqartarsimasut imminutoqoriarsimasut kisianni ullamikkut ajornatik inoqataasu sunamita nukissanik aallarfigisimaraa sunamita perqutaallerni inu ginnernermut aaliangersimappat ullamikkul ajornati inoqataallatik. Cornelia Rungholm mataqarpunga forbruggelseskonsulenttimmi silisuum pitsaaliunnersiunnersut immin toqunnissam pinneversaartitsinermi tassunga koorsisernikurunga arnaaqa koorsisertinnikuang ilulissani tassan paassaqangaatiarpunga amnammina qanikisaasuullunga paasisan ulikkaarpung tassani ulluinnarni ineeqatigut misigaangamik imminut ilorrisimaartinner imaluunniin nuannaangiinaavillin sivisiimik taavalu misigillini naamannani imaluunniin sunaluunni sulia iluatsissinnaangivissorlugu oqaatigisinnaanagilluuni tamaavimmi paqumigilli kangigilligin taa misigillini allam suffissaqarnani innivi tamarmi naapitatik kiinerfiilli ayinginniaanaavillini ingammik paquminarnermik pilaa Amersanderisaqarmik unnukkut taarsigaangat imaluunni viikintiigaangatsun tamaani paarunnaanit kiserliilernan immitoqunnissan eqqarsaatiqartar Taava kommunit innuttaasunut apuusisuusarmata assorsuarpit taavoq kommuniliarlunga suleqatissakka uungasuliamut oqaloqatigaligulla qaluulaarlugit iluarpoq tusaallugu pikkorissaasarninnut tunniuttakkakka atornaqartut uannu pingaatoruissuua taansulia ingammi nammineq misiiama magteløs susinnaa tasam susinnaangimissorlunga massakkin qimaguterinernikut eqqarsaatiilligit taamisiuunga sakkissaqarusullung allsun ingammi ukiit arlallin ila uggorsaarneq maqaasinerit tamas misiinnikuullugit taamassaktikisinnaaleraluuttuinnarakki kikkit imaluuni anniateqaraanga saafissaasinaasit imminu saafiginnin ajortu ta aperilaarligilluuni ajarnaa